Cuir earnáil isteach ar an M.Oid san Oideachas Lán-Ghaeilge agus Gaeltachta i gColáiste na Trinity. Cuir sa solúpa, páirt samhsúra thar dhá bhliain atá san M.Oid, agus dearadh an scéal le dhul an oiriúint do dhaoine atá ag obair go lán-aimsire, bí tíos i mbun scoileanna nó in iarbh an scoileanna. Dá réir sin beidh idirléachtaí ar líne agus ar an láthair i gceist, tá réir sin le scoile ar an saithrin agus le léon leinnta siar. Agus tú istadéir ar an M.Oid, déanann tú anocha ar an domadachas agus ar an náhangachas, an daichleachtas sin Oideachas trí Ghaeilge, an phleanáil agus an measúnú, an cheannasaíocht agus an múntóir mar haidóir. Beidh deis agat ard chaidán fheabh sibh antamach de chleachtas féin, agus má thábhóid cosán nua a dhearra i de gharm bheatha, bíodh sé i réims na cheannasaíochta, réims an taighde, i bhorbair curriculum nó beartais, beidh deis agat na scileanna agus an bonn eolais cuí a chorbairt ar an gcúrsasa. Tá muoinú a chur fáilt ag an roinn Oideachas don M.Oid, agus mar san ní bheidh le nícha agat ach 65 euro in aghaidh na bliana. Ba mid a súil go mór le hiarrtas uait, agus le fáilte chur rud chuig gColáiste na Tríonóide.